Kirira kia Jesu ni gitambe kiri bautwi na nthiguru yonthe. Nkugwate ugeni kiri ithomo bietu bia ntuku iji ya narua. Na ithomo bietu bia ntuku ya narua biraririe mantu jegie muthabibu. Kuma kithomo kia mbere, kirori Isaya niu akwaria na akeera na Baisraeli. Tugategera nkuruki kithomo kia mbere twarikia kithomo kia Evangelio. Lakini kithomo kia biiri kuma ndene ya baruga ya muthure Paulo kiri Afilipi, kakubekire inya akabere inya keja kuthoja jonthe majario kuri nontu bumwe aki buria tubati ni kuthithia. Nabu untu bubu nibu buriku? Gatwigue kithomo kia Evangelio kuthingatania kwa Evangelio ya Mwathani wetu Jesu Kristo jayandiki ni muthure Mathayo. Mwathani arokumua. Ni Mathayo 21, mustari jwa 33 mwanka mustari jwa 43. Kithomo. Jesu arauga atiri, "Thikireni ngerekano ingi. Muntu umwe ni eetire aranda mizabibu muundene jwawe, na arajwirigira na ruthingo rwa maiga. Aracoka arenjeria inya ria gwitagira nzabibu, na araka kiringo muundene juu. Arakomborithania muunda, areeta nthi ingi. Igiita ria maketha, aratuma nthumba ciawe kiri arimi bau nikenda bakamuretera maketha jaria jari jawe. Arimi bau baragwata nthumba iu, baraura umwe, na baroraga ungi, na bararinga ungi na maiga. Mwene muunda aratuma nthumba ingi inyingi nkuruki ya iria atumite mbere. Arimi barabathithiria o ta uria bathithiritie baria bangi. Muthiene aratuma mutaana wawe, akithugaanagia bakamugwatira nthoni. Riria arimi bau boonere mutaana uu, bareerana atiri, 'Uju niwe muriokua. Njuuni tumuurage nikenda tukajukia rugai rwawe.' Riu baramugwata na baramumagaria muundene juu jwa mizabibu na baramuuraga. Tontu buu, Jesu araboria atiri, "Riria mwene muunda juu akeeja, akathithiria arimi bau atia?" Nabo baramucokeria baramwira atiri, "Gakooraga arimi bau bai, na anenkanire muunda juu jwa mizabibu kiri arimi bangi baria bakamunenkagira maketha jaria jari jawe igiita ria maketha." Riu Jesu arabeera atiri, "Kabui butathoma Maandikone ati, 'Iiga riria riongwa aaki baaregere, nirio rieete ria koona? Ni Mwathani uthithitie untu buu, nabu ni untu bwa kurigaria mono kiri tui.' Tontu buu, ndibwira ati unene bwa Murungu bukajukua buume kiri bui na bunenkerwe antu baria baathikagira Murungu." Mugambo jwa Mwathani wetu Jesu Kristo kiri aana bawe, twinthe tukauga, "Kristo arokumua." Mwathani, mwene inya Murungu wa kenya na kenya, ni tugukumia, ni tugukatha na gucokeria nkatho niuntu bwa kanya kangi karia ututharima nako, nikenda tukugwatanire turi wanako wa kanisene, niuntu bwa kurimira kamuda ga nkoro na mono nkuruki kurikithia ngwataniro nagwe. Mwene inya Murungu wa kenya na kenya, nigwe utunenkerete ntuku ya narua, nigwe ugutwarire muthenya uju jwa narua. Turiromba gukurukira kiao giaku, utunikire moyo mukembu, nikenda agaturiungania ndene mathugane jetu, utamburange mathugane ja jetu, Mwathani, nikenda ugatuguurira tumenye nkuruki uria ukwenda na bautwi. Ni Mwathani unenkerete kanya gaka ndi nthumba yaku, Ngai wa kiao, nikenda mbaria ndene mubango juju jwa kwaya kanisene. Rika migambo iria yonthe mama Mwathani nkagweta ithirwe iria kuguna o umwe wetu, na inya ni ningwa nkigunika o. Mbikira mugambo jwaku, Mwathani, juria jugeta na mbere gutwikira inya, gutwongera rwendo, gutwongera thiri na ngwataniro gatigati getu, na mono nkuruki kurikithia Ukristo bwetu. Twaromba jaja jonthe maritone ria Mwathani wetu Jesu Kristo, uria uturaa mwoyo maganene jonthe ja miaka. Amina. Ni bwega sana mwanakwa ya kanisene, ni thaa 9 na ndagika 33, na ni kanya gakega mono kwa muntu onthe makujukia kanya nikenda uciuria Jumapili ya narua, na ati ungwa mwene inya Murungu akwenda na ugwe, na nate akwenda na uni. O juria tugire kuma kiambiriria, narua turi ithuja na gwitegera. Itugire kuma kiambiriria, waigua munda jwa nzabibu, ukambiria kuthugania nare nzabibu ciuma ntere cia Tigania, iria ithondeka altar wine iria tutumaira. Nzabibu iria ikwarirua ntuku ya narua, nontu tukwina ndene ya Zaburi, twauga, "Shamba la mizabibu ndiyo nyumba ya wana wa Israeli. Inkwirirwa kari kuuma kiambiriria, ugatega ndene kithomo kia mbere kirori Isaya, mbicha iria iringi ndene ya Bibilia iji kana kirikaniro giki kia Mwenenya Murungu, irionania mbicha ya muunda jwirigiri na maiga, ugatega ukoona ni jumenyeri bwega ma. Lakini muthene jwa ntuku, muunda juju jutikureta matunda jaria jagirite, o jaria tukuigua ndene kithomo kia mbere. Na inkwire kuuma kiambiriria kugwatanira na bautu ntuku ya narua, Mwenenya Murungu guti kiewa atikunenkerete na guti kiewa atitunenkerete. O muntu wonthe ma na njira imwe kana iringi wina kiewa kiria Ngai akunenkerete. Kuri unenkeri kiewa kia ubatiri, kuri unenkeri kiewa gia uciari, kuri unenkeri kiewa kia warimu, kuri unenkeri kiewa gia utangazaji untu Ngai atunenkerete kanya gaka, kuri na kiewa unenkeri gia utongeria. Lakini muthenya jwa ntuku kiuria kiria kinene ni atiri, nontu Murungu no akunenkerete giki na akwona nubati kwithirwa uri nakio. Ukithuja ntuku ya narua iri ntuku ya Jumapili ntariki 8 mweri jwa 10. Inkara nkiuga uria ukara nthiguru ugategera aana riria bainga school, ugategera ukona mwana ethiritwe agiperform atia. Uria na biashara yawe, gatuge inya baria barithitie ng'ombe cia iria. Nutega ukamenya ntuku ya narua ita lita 3, ruju igaita lita 2, kana igoro iraitire lita 1. Ugatega ukona ng'ombe iji no mwanka ithirwe na thina. Indi nwigua baingi bakiuga atiri, "Wui mukai, na buria gututira mwana uju, iji nio ngiredi iria ona andetere mucii juju. Wui Mwathani, na buria gututira ng'ombe iji, iona ma lita 1 aki nio ngakama, bangi bekama lita 20." Uu niu Mwathani wetu Jesu Kristo akuria ntuku ya narua, ndene kithomo kia mbere kirori Isaya. Atiri, na atumenyerete, akunenkera ugima bwa mwiri, akunenkera uume na umenyo, akunenkera aana, akunenkera mukuru, akunenkera mwekuru, ngugi akunenkera, lakini ntuku ya narua ciuria atiri, matunda jaria uguciara kuumania na kiewa kiria ni matunda jakari atia? Ni matunda ja kwirawa, wui na buria, wui na buria, wui na buria. Ntuku ya narua ni kanya ka muntu onthe ama gwicokera. Nontu muthiene, murimi ariuga atiri, ikeja kwithirwa niu kugakara uju ri, kwina aja imbirigira na maiga, kwina aja imbugira imirabibi, kwina aja ya ng'ombe iji miandikira ndaktari, kwina aja ya indara mundene utuku ngikaira ruji, ngicicia aspirin kurekeja kuthwa muthiene, uu niu kugakara uju. Na nio kwona kithomo kia mbere na kithomo kia evangelio bikigwatana. Mwathani wetu Jesu Kristo atinogaa ni bautwi, na nio kwona agituma nthumba cia mbere igeeta ikooragwa igatutua nthiguru, atinogaa agatuma nthumba ingi inyingi atituma inya bakai, na bageeta bakaurwa uria. Muthiani akauga atiri, "No kwithirwa mutaana uju wakwa noe bakagwatira nthoni." Indi antu ba nthiguru nabo ibo bau, nobo bamuurire. Indi Jesu Kristo atwira gukurukira kithomo kia evanjeli atiri, "Thithagieni jaria bwonere nkithithia jamega, na moritano jaria bwonere nkiritana jamega." Kinya akwamba mutharabene, augire, "Barekereni Baba, nontu batikumenya uria bakuthithia. Barekere Baba, nontu batikumenya uria bakuthithia." Akuire mutharabene nikenda kwonania wendo bwawe iguru ria uturo bwetu. Akuire mutharabene nikenda gukurukira gikuu kiria kia mutharaba, tukoona wonokio bwa kenya na kenya. Akuire mutharabene nontu guti muntu ungi ugatukuirira uturone bubu, tinga thariki iria Jesu Kristo aturire mutharabene iri yonka. Na nio kwona kiri kithomo kia biiri kuuma ndene ya baruga ya muthuri wa Paulo kiri Afilipi. Turirwa atiri, kithomo giki kwagira mono, nkuthomera uria tukwirwa ndene ya Afilipi. Turirwa, "Ataana na aari ba baaba, bwi baria mpendete na ndirigagiria mono kwona, niuntu ni bwi kugwirua gwakwa na thiro ya mwago jwa uumbani." 6 irirwa atiri, "Bukaithangikieni niuntu bwa untu kinya buriku, indi riria bukaromba, menyithagieni Murungu mobatu jenu, bukimurombaga na kumwerenca, o amwe na kumucokeria nkatho." Uti kingi gigatutethia uturone bubu, tingeromba. Turombe Murungu nikenda tukagia uume nkuruki. Turombe Murungu nikenda tukagia umenyo nkuruki. Turombe Murungu nikenda tugaitegera tumenye ri, ina twatiritie wene bibi menya Murungu atunenkerete. Nontu no mwanka muthiene jwa ntuku tukanenkanira maciara. Kiri kithomo kia Evangelio kairi kuuma ndene kithomo kia mbere, nio kwona Jesu Kristo natunenkerete athinjiri Murungu, nio kwona natunenkerete a sister, nio kwona natunenkerete a brother, na inya nkuruki natunenkerete mubango jwa juju jwa kwaya kanisene, nikenda tumba kurimira kamuda ga nkoro. Lakini muntu na nu kairi, no tu tukuthumbia abatiri, no tu tukuthumbia sister, no tu tukuthumbia mubango juju jwa kwaya kanisene, no gwo kuthumbia munene wa Kagwe na kiewa kiria anenkiri na DJ Vil, muthiene jwa ntuku, nio Jesu Kristo nandi inthumba ciawe atuma tukurumwa, tukumenwa, wanakwaya ja baba bauma ntere cia Kanyakine, bagitite ngarama yao, batiriri ni kambuni, bena mantu jamaingi baringirita, ukeja ukaigua muntu akiuga igwikumia, anga iguciona, bariona ja baba baiji kwina nkuruki. Ka twambiririe kuura nthumba iria na iewa biria Ngai abanenkerete. Mwenenya Murungu aritwira ntuku ya narua kairi, shamba la mzabibu ni nyumba ya wana wa Israeli. Nimbugire kuuma kiambiriria ndakwira ni rwimbo ruru rutiura ndene kanyua gakwa, zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana, Bwana akiyapokea, yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Zaeni matunda mema, Bwana akiyapokea, yatabarikiwa vyema. Fanyeni kazi kindugu, fanyeni kazi kwa umoja na kwa upole. Jitolee siku zote. Ni Murungu agutwira ntuku iji ya narua. O kairi o muntu onthe mena kiewa kiawe. Muthia muthia neja turirwa atiri, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Riria riaregerwe ni aki, noro riatuika iga riria rinene ria kona. Vila agucethera karwimbo kau wa Lady of Fatima, kuma ntere cia Kongowea kidogo tugicokera, nikenda turikarikia kugana mugambo ntuku ya narua. Yesu Mwana wa Mungu, Mkombozi wa dunia yote. Yesu Mwana wa Mungu, Mkombozi wa dunia yote. Right, ni bwega sana, na bagicokia bakauga, iga riri tungi ni Mwathani wetu Jesu Kristo. Mutano uju atumire, uria bathuganagia akagwatirwa nthoni, tungi ni Mwathani wetu Jesu Kristo. Twende kana turege, tugwiritue, tuthurite, twina maita kana mena mira, muthiene jwa ntuku aria tukamatuka, no ki iga riri riaregerwe ni aki. Na njira imwe kana iria ingi, utiremwa kugweta riitwa ria Murungu, inya ikeja kwithirwa utimwitikitie, inya urega kugweta na kanyua, ukagweta na nkoro. Mitire yaku, mikarire yaku na wiririria bwaku bukonania na mma, utungi wirigirite ni Mwathani wetu Jesu Kristo. Inya twamurega, muthiene jwa ntuku, nowe tugacokera. Bauga, "Better late than never." Cokera Mwathani wetu Jesu Kristo, munenkere kanya ti igita ria ku give up, uga atiri, "Nja ni ikare iji mbonete inyingi ciambiritwe ni ikathira." Mwana arenda kuthoma kana akarega kuthoma ithina ciawe. Ikiewa gia aciari unenkeri na nubati gukimenyera. Na nithirwe so unfortunate, muciari kuuga mwana na aramuremere. It is so unfortunate kuuga, muciari kuuga mwana na aramumenyere, arakuremere. Mwana akurema oikia cukuru, muciari uria ungi ukomba ari mwarimu. No mwanka tugwatanire twinthema amwe tumenye atiri, giki kiewa Ngai atunenkerete. Na atunenkerete iturwa tukerwa atiri, kiewa kiria kionthe ma Mwathani akunenkerete, buria bunthe mekirite ndene yaku, kiria kionthe makwete kanya ga kumenyera, na ategete akona nubati kwithirwa uri nakio. Na ategete akona nubati kwithirwa uri na mwana, kana bairi, kana bathatu, kana bana. Igita rionthe ma ninkwira Muigai Njoroge na inire akauga atiri, mantu jonthe ma jari gitumi, Tiga ni mionere ya Ngai na ya antu iting'anene. O undu nuri gitumi, wi wega kana wi muru, tiga ni mionere ya andu na ya Ngai itanaine. So, mionere ya antu na ya Ngai ni iting'anene. O untu bunthe ma buri gitumi. Ntuku ya narua kairi mwanakwa ya kanisene, ni kagita gakega mono, twinanire rwimbo ruru rwa Daudi akina akauga atiri, "Shamba la mizabibu," na ruu ni rwimbo rwa nkwenda kurikia naru tugitonya kiri maromba. Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la Bwana, ndilo nyumba, nyumba ya Israeli, ndilo nyumba, nyumba ya Israeli. Ibwega sana, shamba la mizabibu ni nyumba ya wana wa Israeli. O kairi muntu wonthe mana ithuje na itegere, no ciurie, imbi yongwa wagite nikenda utigaciare matunda jamega? Ni mbi yongwa yurite nikenda Ukristo bwaku ubatithirwe miaka 50, bangi ni bokungura miaka ikwi 100, ja Turu ingukura parish ya Turu ibokungura miaka 100 next Sunday, bagaitegera mwanka thaiji nontu ni muzabibu, i matunda jariku baciere? Kwaya jeje gutwina rwimbo rwa shamba la mizabibu o kairi, bagaitegera ni bati kuthwa beciuragia tukiaragia uu, matunda jao jakari atia? Ndi munene Gitonga o Kagwe, igita rionthe mabithiritwe nkithia mubango juju jwa kwaya kanisene, inya kethira tiju ndambirire naju kwina jungi na jungi, kethira ja vile igita riria ethiritwe agitucethera ndwimbo iji cia kwaya, matunda jawe muthiene jakari atia? Ti uria director wetu ari rutere rwa rungi nkamunenkeria mantu nderi ingi, matunda jaku jethiritwe jakari atia? Na riri ni igamba muntu aigitera ari wenka, utumba ikugitirwa igamba rituga kamuda ga nkoro gatiri manairwa, kiria kirio ni gwikanira inya na kurikanania ati iiga riria riaregerwe ni aki, tawe Yesu Kristo, uria baregere kugwatira nthoni, muthiene niwe tukamatuka kiri we. Na nontu twinthe ma twina uthu bwa mwiri, nkoro na mathuganio, twinthe ma na njira imwe kana iria ingi tuciire matunda jena nchichu, twauga atiri, utungi tukamatukira ni Mwathani wetu Jesu Kristo. Ni riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Murungu Ithe, Murungu Mutana, Murungu Mwoyo Mukembu, Mwathani mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, ni tugukumia, gukatha na gucokeria nkatho twamenya uria utwendete. Ni bwega nontu bwa kanya kangi gakathongi karia utunenkera Jumapili iji ya narua, nikenda o muntu wonthe ma akajukia kanya, aithuja Ukristo bwawe, aithuja kiewa kiria kionthe ma umunenkerete Mwathani, tumenya ni maciara jakari tukureta aja nthigurune, na mono ndene ya uturo bubu wetu ja Kristo. Mwathani, twina uthu bwa mwiri, nkoro na mathuganio. Rimwe ni tuciaraa matunda jamega, ringi tugaciara jamoru, ringi tugaciara jena nchichu, nontu bwa uthu bubu turi nabu bwa kiumuntu, Ngai wa kiao. Indi Mwathani, gukurukira kithomo kia muthure Paulo kiri Afilipi, aritwariria agatwira, tucokagie nkatho magiita jonthe, na tugakwira mobatu jetu magiita jonthe. Ningi nikenda Ukristo bwetu bukarika, nikenda witikio bwetu bukarika, nikenda wirigiro bukongereka, na wendo bwaku bukethirwa buri amwe na bautu na bugitamba nthigurune yonthe. Kagitene gaka Ngai, turiromba Mwathani utucokanirie inya yetu ja Kristo. Turiromba Mwathani utwathe kirira giaku ja aciari. Turiromba Mwathani ututethie nikenda tukendana na kwendanira mantu jamega. Mwini umwe, Anastasia Mwema, agituririsira rwimbo muthenya jwa igoro, ariuga, "Ni Mungu tu." Kuri na bangi bathugania kuringa bangi nthigurune, nabo bagokirua, lakini bakoorirua. Uju twaregere, uju twaregere kunenkera gitio, nirio iiga ria muthingi, na nitwiji muthingi igiita rionthe ma ni gintu kia bata mono, ithirwe uri uturone, inya gwaka nyomba, inya kwambiria biashara, inya kwambiria mucii, muthingi ni gintu kia bata mono. Mwathani Murungu, tutethie na utucokie aria Ukristo bwetu bwambiririe, aria tutete kinya, tucokie barabarene iria ciagirite, nikenda tugeta na mbere gukumia na gukatha na gucokeria nkatho magiita jonthe. Kwina challenges ingi tukurukira muturirene juju, jamwe jagatuma tuciara matunda jamai, jamwe jagatuma twita ndwego ja urombi, jamwe jagatuma tuthirurwa ni inya, tukaremwa inya kuuga ja ruthario kagita ja gaka, juri mweri jwa Bikira Maria, aria tujukagia kaanya niuntu bwa kumuthathaia, nikenda agaturencanire kiri mutana wawe Jesu Kristo. Itu Mwathani, rithiria nkoro cietu kagita gaka, tamburanga nkoro cietu na mathang'ania jetu, twikire inya. Tweroirie uturo bwetu mwene inya Murungu, nikenda tugagutumikira uria kwagirite. Twinthe ma twina mobatu mwanya mwanya ndene ya mubango juju Jumapili ya narua. Reka Mwathani ugaturiungire, tamburukia njara yaku iguru ria uturo bwa umwe wetu, uria ututhingatiririe gukurukira TV kana radio, kana inya nkuruki ndene ya fan page yetu ndene ya Facebook. Inya uria Mwathani utirakinya ukwigua na ubatu bwa kwithirwa aria imwe na bautwi. Twinthe ma nwiji nkoro cietu, nwiji mathugani jetu, nwiji mobatu jetu. Kiria twaromba Ngai ni utumbira nkoro cia kuumiria na gwitira. Kwithirwa twikinda ja igiita rionthe ma Ngai wa kiao, nikenda riria ugutwariria ja Jumapili ya narua, nikenda Mwathani riria utucokanire njirene ciaku cia ma, tukagwata mugambo jwaku tukimenya nthiguru iria turi kagiita gaka, ina tuju tutwingi, ina migambo imingi, ina mantu jamaingi ja utwangaratania, nikenda Ngai tukamenya na ma kaju gaku ka ma niko kariku. Ini karaika baku na athure baku, nikenda bagatutongeria. Bete na mbere beturombaira, bete na mbere gutugwata njara. Ni tukubatara kagitene gaka Ngai, tukiambire kiumia kingi gikieru Mwathani, tukwinenkanira njarene ciaku. Twaromba ja jonthe maritone ria Mwathani wetu Jesu Kristo, uria uturaa mwoyo maganene jonthe ja miaka. Amina. Na nontu twina mami wetu, Bikira Maria, ng'ina wa Jesu, uria uturencanire kiri mutana wae Jesu Kristo, tukauga, ingukethia Maria, mujurani kubo Mwathani ari nagwe, gwe uri umutharime kiri aka bonthe, na Jesu iciara ria nda yaku ni umutharime. Maria mukembu, ng'ina wa Murungu, uturombere twi eeyia, nandi na kagita ga gukua gwetu. Aciarwa kuma gwi ithe na mutana na mwe mukembu, oja kaumone nandi na magita jonthe, na magana jonthe ja miaka. Amina. Araika na athure bonthe ba iguru, buturombere. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina.